Pacaran udah disetujuin. Emang apa sih kurangannya? Udah cantik bae nol. Make ora setuju pisan gua mah. Tapi gua kangen ya sama dia. Lagi ngapain dia ini ya? Ilok gue mikirin mulu, sampai nangis-nangis mulu mikirin dia. Ilok bapak gue tega banget ya. Coba gue telepon dulu, dia lagi ngapain? Kemana ini Bang Darja? Coba deh gue telepon. Lagi ngapain ya? Kangen banget gue sama dia. Elah lama banget ngangkat telepon, ya ampun gue mah. Nah, ini dia Bang Darja nih baru ngubungin kita. Halo sayang, kamu lagi ngapain? Nih kesel. Kesel ngapa sih lu mah marah-marah baik? Gua kan kangen banget sama lu. Kesel sama bapak lu. Ambekan lu mah gede banget lu. Tiba dikata begitu ge sama baba marah-marah. Makanya gue ditinggalin. Emang lu udah nggak cinta banget sama gua? Ya cinta Bang, tapi gimana? Kenapa orang setuju sama kita? Mau makan gua nangis, mau apa gua nangis. Mana nggak bisa tidur. Banyak nyamuk. Gua kata apa nangisin gua Bang, segala banyak nyamuk, nangis. Gua gara-gara lu gua jadi makan orang nafsu. Biasanya habis 2 piring, ini mah cuman 4 piring. Astagfirullah. Emang ada baik Bang. Terus sekarang begini aja, mendingan nih lu nih ya, atau gua mau jemput lu ya ke rumah ya. Terus saya diusir-usir lagi. Yakin Bang, Bapak bakal seneng. Ya udah kalau gitu Bang. Saya tunggu ya. Iya iya. Yuk. Alhamdulillah akhirnya gua ketemu adinda gua lagi baik. Bodoh amat mau setuju mau kagak gua mah. Duh, gimana ya? Gue jadi bingung, serba salah gue jadinya. Kalau gue pikir-pikir, si Darja demen banget sama ceweknya. Kalau gue nggak turutin, takut anak gue stres, tergila lagi si Darja. Ah, daripada dia gila, mending gue setujuin aja dah. Bagaimana dia nantinya? Cuman kalau dia lo kawin, terserah lu gue kemana sih, Jak. Songong, soalnya gue nggak senengnya. Ja, jangan bengong aja lo. Bengong saya lagi ini gimana? Iya. Ya, ya, lo. Gue sebenarnya ngeliat lo agak enak-enak dikit, Ja. Apa sih, Bang, lah? Gue namanya anak satu-satunya, takut lu stres, Ja. Gue sebenarnya kesian sama lo. Gue daripada punya anak stres alias gila, mendingan gue setuju sama perempuan itu. Alhamdulillah, bapak gue sekarang udah nyetujuin gue. Mbak, bagian kata begitu, gue biasanya cinta banget bapak. Bapak nggak tahu rasa hati saya sama dia. Iya, gue sih orang tua setuju aja. Cuman lu juga harus setuju. Gua kan demen sama si Yaya, nah lu setujuin kan kita sama-sama setuju. Jadi satu-satu, ngerti nggak? Ya saya sih bukannya masalah setuju apa nggak setuju sama Yaya, saya juga mikir lagi Baba sama Yaya. Saya sekarang udah tahu Mbak Yaya matre. Saya lebih baik Baba sama Pokemon Mbak, biar bagaimanapun. Gua suruh kawin sama Pokemon yang tukang warung itu, yang rambutnya cekang kuda. Iya. Buset, udah cendil aja belakang guren. Amit amit coba ngorok. Tapi kan Mbak dia punya usaha dewek Mbak, gua dagang kopi. Dikit-dikit dia punya duit celeng, dikit-dikit dia punya duit celeng. Emang dia langgar. Bisa baik. Tapi bagaimana Mbak? Adik saya lagi senang Pak. Ini Mbak ngomong-ngomong nih, Mbak adinda saya nih Mbak nih. Kalau pengen tahu nih, kemarin pengen bawain Mbak bawa oleh-oleh. Mbak nerima nggak? Apaan? Oleh-oleh. Bener lu? Wah, iya. Lemah hati gua nih. Makanya kalau ngeliat orang mah jangan dari fisik. Ngomong nggak Ica. Ica bisa, ya. Makan 4 piring. Udah begini. Heeh, Pak. Emang kalau dia mau datang kemari gue terima. Betul. Gue nggak mau bikin malu orang. Iya. Namanya orang tua, Harus lah. Jelek bagus orang tua. Nanti kalau kata begini begini begini, yang jelek siapa kalau bukan gua? Ya, jangan banyak, yang bapak jangan nyocot beda. Pokoknya ntar saya bawain oleh-oleh sama dia. Ya udah. Saya pengen bawain oleh-oleh. Iya. Udah, kita mengancang dulu nih ya. Ngajak lo. Oleh iya. Jangan minta duit, gua udah punya duit pisan. Hah? Ya, saya mah kemarin habis jual ayam orang saya. Alhamdulillah. Lu jangan suka gitu, malu-maluin orang tua lu, ah. Dan jual ayam orang, Mbak. Gitu. Kagak nyolong, disuruh jualin. Oh, jual. Iya. Nah, di sini dijual 45.000 tuh. Ah. Eh, 40.000 sanyo ya saya jual ya. Bukan apa, saya jual 100.000. 100.000. Ada orang mah nyuruh jual 2,5, saya jual 100.000 lah. Eh, namanya Emang lah. pintar lu. Iya, lakunya segitu. Jadi Lu apa? kapan pinternya sih, Daja? Udah, Bapak, gimana marah Ya. dulu ya. Kita udah caya sudah, oke? Iya, udah. Oke, Assalamualaikum. Salam. Ya, namanya mah anak. Biarin, gue setujuin. Mungkin ceweknya udah sadar kali. Biarin ceweknya pakai otok ya pakai otok. Eh, maksud gue yang di tangan tato. Nggak apa-apa dah. Yang gue setuju, gue setujuin aja. Terserah ntar kalau daripada anak gue ngapa-ngapa. Tapi kemauan gue sama Yaya, lu jangan larang. Gue terus terus. Bang, Kenapa? Bapak lu ntar pas sekarang nggak? Udah ayo, kagak, udah tenang aja. Gue takut, Bang. Ah, lu takut banget, lu kan bawa oleh-oleh buat dia. Pasti juga seneng hatinya. Ah, cuma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu ya. Iya dong. Nih, Mbak. Maafin kita ya, Ba, yang kemarin, Ba. Ya udah, nggak ada masalah. Ah. Nih, Ba, saya bawain oleh-oleh, Ba, bakal Baba. Pokoknya mah spesial, enak banget, deh, Ba. Tuh kan, Mbak, bener kan? Kalau cewek saya mah pengertian, makanya Bapak jangan ngeliat dari luarnya doang. Dalamnya kayak harus dikorek. Nangka. Coba deh, Ba, coba, Ba. Bawa apa lu, Neng? Itu, Ba, cemilan empuk-empuk, pokoknya mah enak udah. Gak usah repot-repot tadi, Bang. Bucu, deh. Kagak salah tuh bawaan. Nah, ini apa nih? Nih, apa nih? Nah, ini dodoi. Kesukaan gua lah, tahu aja, Neng. Ini dodol apa batu? Ya itu dodol, Mbak. Enak itu, manis, kue keranjang, Mbak. Empuk tuh, Mbak, dodol, Mbak. Kayak orang tahu, kayak bukan orang Betawi, Mbak. Ayo nggak beli dodol. Ini gua kalau makan ini, kalau ini dikukus lagi biar empuk, kalau kagak diparut. Ngaco aja lu. Ah. Ampun gua mah. Sama begini aja dah, terus ya, sama lu berdua. Iya, nggak Sama apa-apa. gua udah setuju sama lu. Iya. Iya, Bang. Ini gua cari Puspa biar gua mati. Saya tadi Puspa. Bapak mah tega banget. Nggak Yuk, boleh ntar ngomong kalau Bapak begitu, Mbak. Mbak. Saya kan udah usaha, Mbak. Gula merah keras. Iya, tapi nggak apa-apa. Sukro mah gua mut-mut dari lembek. Nggak apa-apa, Neng. Nggak apa-apa. Iya, dimut-mutnya 2 hari dah. Ini 2 hari, ntar buat 2 hari, Mbak. Coba terserah sama sebulan, kek. Terserah mulut-mulut gua. Ya udah, gua setuju sama lu ya. Makasih ya, Bang. Alhamdulillah. Iya, gua setuju sama lu. Ya. Cuman gua pikir kalau lu udah nikah sama dia, gua ngayang ngajak keliling, gua udah kata kawan gentong. Gua udah betah di rumah. Lah, emang ngapa, Mbak? Ya, ngapa? Cuman begini permintaan gua. Iya, Mbak. Lu udah gua setujuin, nah lu juga gua sama saya harus setuju. Lu kalau kawin sama dia gua tanggapin Leno. Nah kalau gua masih ayah nanggap cokek. Udah pokoknya begini aja, kita mau udah saling sama satu sama kita. Ya, Oke? oke. Itu baru anak baba. Oke, siap. Oke dah. Oke dah. Gua mau ngomong istirahat dulu ya. Ya udah, ya, Mbak. Terserah lu mau ngomong apa kek. Kita mau mojok dulu lah. Ini Ya. kagak perlu. Dah, makasih. Lu pakai ini pelet apa, bapak gua sampai kesem-sem. Buset, dibawain kacang keras. Oh, bibi gua bawa gua orang ada giginya lu bawain, Neng. Nah, Neng. kita bawa apa aja yang ada di dapur, Bang. Oh iya, udah dah tuh.